Kia ora anō rā. Kei te whakarite ngā kura kaupapa Māori huri noa i te motu ki te whakatuwhera i ō rātou kūaha ki te tokomaha o ngā whānau Māori e wehe ana i Ōtautahi. He tāone hou, he kura hou, engari kei te hau kāinga tonu ngā whakaaro. Kia kaha, kia maia, kia manawanui, um, me noho puku koutou ki korā, ka awhi te Atua i a koutou. Kei te tau haere te noho a Beulah Paris rātou ko ana tungāne tokorua ki te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi. I hūnuku pēnei mai te whānau i runga i ngā taumahatanga me ngā mōreareatanga i Ōtautahi. Me waea pea a Hoani Waititi ki tēnei āhuatanga. 11 pēnā whānau ka hūnuku pēnei mai. Kāre he utu mō te kuhu mai, ā, kāre he take tā rātou hei hoko rawa, ā, mō ā rātou tamariki. Kuhu mai, ā, ka nui tēnā. Ahakoa ngā uauatanga i Kāingarua, kei te whakapono te whānau, koinei te mahi tika mā rātou. He āhua mataku au engari tino manaaki ngā tangata i au. Ko te harikoa pea kāore te whenua e rū. Nē, ko, ko wēnā momo āhuatanga, um, he, he wāhi haumaru. 14 tau te whānau e noho ana i Kāinga Tahi, arā, i Ōtautahi, te kāinga anake e mōhiotia ana e ngā tamariki. I waimarie te whānau Paris kua whai kāinga rua rātou ki konei ki Tāmaki Makaurau. Engari ko te raru kē kāore i ngā whānau katoa te āheinga, te pūtea rānei ki te whai oranga mā rātou. Kei te whakarite te whānau Paris mō te motuhenga koinei pea tō rātou kāinga pūmau. Heta Gardner, Te Karere.